akhir prangsi kardom karbi ang long rado an pansme lapen pini itum kachopa teng pen media court itum sme natum aport pipen dan na chaton por akero pipar peglo lasi pini iltum dak press meet ke pha alam theke jase met ke lalo pini netum dak nang tum ban kachopa nang kok pen netum radang hong jai long bang so alam ke ban nang kok ke la hello non just met ke lalo netum la money lending bang so potha lasi la pini tum la money lending apa thak the ni ke than ang tu pon tung pachini kang tung do lasi la solong do thulang el tum la influx la pen land rights la hai in our same ithan pon pa te pachini pon kang tung do lasi la aprang si point number 1 ke la hello ke cheng si bang ke la lo money lending di lasi the Assam Money Lending Act 1934 abang sor rona teng pen itum chethan pon senang bima pulo tangte dak aron re pole il tumpu data chok illegal pulo te lake aron re si aron re pen ladak tangka ke param jo lapuson do lasi lake ladak itum ke do atum pen le ke claim kali ang tan pen ke wang tu isi source of income mate beha paper la pen tami isi a business lapuson si kiran pana lasi ladak alang tum ke chok chi apathak itum chethan pon sana alang tum labang so money lending mate tangka ke para malong el tum ke chok chi ke thegam long kala hello alang tum pensi rate of interest ke fix government of pen Assam mate tum la council teng pen itum a rate of interest la hai alang tum thang ta ave la lepute lang tum proper documentations ave alang tum thang ta ve alang tum han jong se la so proof tum en lo pulote la thang ta ve la si labang so sai alang tum ke claim ke alang tum chok che pa the ke la hello rate of interest alang tum ke en pasu pik khanga la se la so teng pen pulote 10 to 20% ang bong rate of interest ke alang tum ke en ke chok che Assam go metula land money lending eka teng pen la hai pitum pen lang dam lo pute hala so rate of interest teng pen le putang te la ke totally illegal se alang tum claim pon igrong la si nilitum katsa song pen labang so puthak netum council fans tame memorandums tame pipon lo la lo memorandum lo la pen elitum han same elitum labang so money lending apothak la kado kawe ladak itum here jero la sila so teng penil to make claim labang so a memorandum sumi tum phanang deng ponsi tum labang so order copies tami itum long pon lo la sinon ke nilitum katsa Karbi Anglong Territorial Social Security Association pen nilitum labang so siding pondang lo la si ladak Karbi Anglong arlo labang so illegal money lending ke claim alang tum pene money lending ekat teng pen alang tum ka follow le lalo pute aron kar kan la so aron kar kan apo si pini ni de tum nang tum ang no rar hong ja ane ba nang ko kalalo la se alang tum phang sami nili tum pen kat sam phang song pen ke dak council aphan mate taxation department atum phang sami ni tum so dak pen pachini pon lo alang tum aphan rigitar lipen alang tum proper documentation dumave halaste tame karjo kenang sol posi la solong nili tum pen ke alang tum la bangsot business ladak na ke claim ladak na la so beha par isi alang tum source of income la so sai na ke deng pen dak na ke claim nili tum kroidam thek atel athe alang tum sil la ke rate ke fix pana dak tum council pen pon same tum thangta chini don de pasonang namande athela tu na ne pen rang podak ke do thai dang do ke do pen la son claim joy ke la pujoy ke pu pen po mane ke em e la tun ke tangka ke em kai ke ta la tun ke tangka akisung hot em it em kopolo kipi ke per tomlo po mane ke japon po hala so ke japan hala da keram tum along an pon po la se keram hala ke japon tum te si advertisement ke pi sonang mande ise e jena sonang mande la se la tum phang sami isi penalty do lada money lending ek penate ateng pente la so long hala money lending
asai ke claim atum stame la tum non illegal se ke claim bana aron re pen se ke claim bana aron re pen se rate of interest ke fix bana la suppose alang tum pan stame so dak pen la support nep nang ji la pen alang tum pan property documentation of inquiry nang ji la pen alang tum pan la bang so fine bang and vek ne people lo pote hada ak tamya ke to do in any cause alang tum la so ke chok che pot alang tum la dak la bang so fine bang ke al charge nang kok la si nili tum pen ke che don nun dak the je alang tum la so na sai nang ke claim athe la dak ke itu ma tribal mi thang local tum pen po ke kali de ang tan pen tum si ke omuna non so nani pen ra po khan tui nani pen ra po ai ma bihari beng liang bong se menon ke nang do tang lo di mane ke la pu son se rang bom lo la son se la so source bang pawang jui lo kabuli tu malong pu ji tangka di la si la tu ma phan ke totally ni tum pen e condemn lo je council pen la tu ma phan ke in any cause alang tum phan trading license bank ke issue se der nang ji la pen pipe der nang ji pipe der lo la tu putang te alang tum phan proper documentation ave pen pulo tang te ke non ke alang tum phan aro la teng pen itu min tami kang sai joy kip ili tum jok se la son thoplo lo pote wang bom po joy ki la da ke sa choklem e la pu la son po bang ke chewan bom po la se jo la hai itu non pen itu kang ton ita ke nang sot people lo pulo tang te bang senang chodet pu la pulo tang te la pen la da alang tum ke claim ke chokram te dopik lang ili tum ke duk det po ili tum long ke anutina ma ke sakuri ke do eta tum le ke choram long kali mane abang ke long le pota pen ka chipidet pen same la puson do mane abang ke alang tum chowek hoya gari sta me chipidet la puson ke palar to me dopik la sonde kali ason topik hala hai pen sta me in alang tum ke la bang so ke khang du ni la so ke en nun det aja kong awe la sta me illegal aron re asai lo last me la se rada phan nilitum si ka pachini kang tum ke lalo nang litum sta me alang tum long wang se la puson pe ne det pulo tang te alang tum tame la source of income nang avi tang ko la si nilitum ka sam phang song pen ke pule thot lo je alang litum phan ngala bang so sai pen se me ke pang ton je phan prap jin pen taxation department of action pa ni pan sintum pachini velo la pen council men sepe alang tom phala bang so trading license ke ki pipet det je phansi ni tum so dak pen rem lo last ten non ilitum che than pon sena non influx karbiang long ru munira phai na ke ba ang tan pen ke wang tu lalu liputang te ilitum ke isiga da khai phan pukali ilitum topik che than nam lo tang te mi thang adim non alam lo itum inglong asu te bok tere tam itum ke nordic asama lo ke jase met ke inglong asu se ke du aposu inglong asu le pura itum ladak itum ke pawang long jam ni pu la bang ke ni tum che don dun thek he kapsa song pen ni litum pinia press me ke phalong ni tum la lo ni litum la poson non la influx ahin bang ke monit ang tan pen ke wang pen ladak nang ke cepat jong dak nang ke be itum phan ni litum che don dun thek the non alam non jase met non het jong Manipur soluk sodak alam ki nang klang lo juneng pen same jujelang non kukia tum pune tum bertalong pen dak kukia tum karbiang long aru nang chepachong do tanglo puar julo lasi alang tum phanjong se lasona ke pado pen thoplot le pulo tangte wang bompo alang tum same inglo soke padonang pulote palaso ke padonang le pudam lo tangte alang tum ke chehang bompo ke do dim do lang inglong the do adang the pik dak sai chutuki adim do jo la puson pa bang ke wang bom po ili tum mi thang bang ke ka selet no ne mate kang jin su tong ke the re lo ne tame jo a gom tong ke chelong dun de lo ne sitame non ke aberta ke long pon ateng pen puson tak ta sin nili tum tame la da ka sa ham phang song pen ke non nang ke do jon apuki tum phan son ke nili tum ke che don non thek the aya mane ke refugee pa do nang je ana phi mo a insam je na phi le pada mang aya nang pu la tum phan so ke pe ke sek se na ne ke ba ko chi thik to eta hai pu mene alam lo che than nam se nang ke dam tangan ko an ne ning kana aprang tame ili tum ke ili tum ka bia khai tum ke bang ko an tum se ke charwo nang la ma ko ana khai tum ban si tum ke la pu son lam ki lam pho ek dong ka charwo la pu son ke do nang la ma kedang ta seme kuki bi ma seme tum che tham ban der lo na al tum seme tum ye ron ka che phota kwan lo me tum ke kar bia khai tum
la pusona ke sum ke phona mane bang ke pu aporni arnamani nangli lepen samya to ma cha apran ke dam nang la puson do pi la si le tum mo phi phan sami tum che ma tha po nang ji alang tum da na ga chapa chong itum mo phire me me alam ki tame do ko ta the itum han mo bang la pusona ga chene kaulo do ta the ka po si ili tum same ai mane ke nang puli po nang chip bidi lang no nang klem le po ar lo do so ma pe nang cheng lo ka so na nang do le po ansi mo ke halatum ta peneson do te chepo ilipo ron pe lasi laso long ako dolepo jeni tum ta isya khai dake do barim ke nitum ta lasona a rights nangji nitum ta lason nangji nitum than ta lason nang po nangji pu pen mo nang che song cheng po lasi nili tum ke latum aphan da ka ke chak patha ke nitum kroi dun tek the lasi prab jen pen council latum phan nitum pachini lo labang so action kwang ke nang tum prab jin pen labang so ke en ben ke toy phan se ni tum ka sa song hin pen ke ni tum so dak pen pachini lo la so long la tum det kali non dak ka pre ka tum a phan sta me ili tum ke chak chek the det khang jang nang ji pima ka kalang ko ikon lai bi la si non a bang ke la lo ili tum non karbiang long lo suluk so dak alam bulote ladet kali di ele to malong karbiang longar loke aphai nang ke bat ke latum det kali ka preka khai jam se tadulan behari bengali lapen chenglom marwari pen chenglom ele to lahai to menge che pho phei tai mini to ba che pho phelang apo chi pra tum chakaret nang phan kali setami mo ang ke liet latum jong se am nang ong mo nak le pundang te alang tum stami la dak la son thak thak sanang che song pho non ele tum lang dam suna ili tum dak mi thang adim along mi thang adim aklong along hajat abe par le klem ta ili tum le ador ke pathik kali bang senang ke pathik pena la ke people lo te hala tum phani tum ke pek pachok klem long kroi polo la so posi no la so pathak sameni tum rada hong jai long ke wani nang ko ke la helo non penan par ke ili tum lapang so kang din so kubang ke ave det nang ji inglong asong bong puseta inglong aso tum stabe kap akhai tin ta mi thang adim dore ili tum pen ke halada ke dam de mati mahada ka chupa chong dam ni ra rong ke seng dam tholang ke bang nang plung phi ji reng so kiti bang apum da nang cheli ma tami ili tum ke e bang nang ke domi jo e ko na pen to ke bang ni jo la puson da do kok ti la si ra phan se ta me ke pachini lo jom se konania rong konani ahawara long munit ki mi ke wang pa naga cepat chong do le putang the nang le tum phan pachini lo kat sa song tum phan nang le tum no ma dus tame nang le tum birta nang pali phan sini tum pachini pon lo athela puson se tum kachini ni ka the long le wang bom lang le putang te mo ke bang son si a phai ang ong na mo la si sensa sa teng pen pulo tang the ilu tum ke kar bia phai ke pen a par de bang so phai nang ong bom lo puson do ko last time ilitum kroidam thek lapen momos tame itum kroidam de dang ji japan che don de ni la hai ke wang ke be ke che so konan yang tan pen ke wang hai tum phan ke lapen la so long sian ke morni si ke wang po alang tum se tame nili tum ki dokaning kan do piglo ke e nili po se tame dak e nili pus tame dak po ha ilitum itum a khe tum pen che pachor paru po e mane ke arling pinang enang cheng po mani ka leng pinang enang cheng pen itum halaso mopen mani lending a x a right la so tha thak sinon la dak land rights tamitum six schedule itum karbiang law autonomous council itum along la so dim along ke madu setame ang tan pen itum long le nam un e palam sen medu la pen itum non head jong ilitum aching hon Dr. Tuliram rong hangstame ke pangdak alam du je karbie khai tum di banga so penjong si cepat don lo le putang te halatum stame e ni piso e la son ke peni arleng ke ni sone osa ke pupen stame halatum mane ke la son do je ni piso ke arleng pi po long le achiri ke nam ji ame thang amen pen kalilo a piso men pen lo la posi halada ke itum Pansame Council Pansame Toma Sar di Dr. ke hai Dr. Tuliram Pansame ke pangdak do je la ke totally kroidam thek the je
car BP tum bang so phan do si hala so men pen si apiso men pen long le ke nam lai athela da ke the tok dak lo je bang so ma si long le nam long le la pen ai tum do kok pe pistan ni tapi lo car BP ke ba mane pu po je ne tar len ke pu pe la so ab join ne pen po la so ala ke ne pu chi pu po sa me ka le ke hala si en der la so nang mande ji la son se wang bom pom mu ke la son nang chapat do la pu lo te imi thang sta me mu me thang a hem long le thi ku ban tam mo we ide ji la si la so long ne li tung ke pa chini dam kang tung ke la hello la ke ni la non alam dun kri bate nili tung ke party a be po phan kali nili tung ke me long la ke che don dun ke chok che long nili tung ke pin rem dun ji nili tung pini la da press meet phalo ni tum dak dolo je la so topic ke la so joini par mane ke putai me ni la so party kali nili tung ke totally we tum ke la so na wings la so na party pu phan da kali tame la dak nili tum non thek dam long lo pinanga na tum ke beha be par ke claim ke akam ke claim ji ke bang khai ap ladak a license amen ke NG ke car BP amen pen apiso amen ni piso car BP ke pu pen amen pen se la tum la pusona ke claim la se tan ong te la tum phan se tame trading license in tha nang ji athe long le ning kan pek thek the pu ning ji tang er lo ke long le pek thek the bang khai phan le dos tame arleng pi ke pra arleng pi amen pen se long le na marat pu same non pen ne le tum pachini lo je last tame le tum khang nang pu la pen la so long eli tum so dak pen birta ke pali nang ji ke rong asar tum han stami athe long le ke nam lo pulo tang te non la si litum la ILP bang akinang sot jong si litum ILP la inaline permit jong si dolo putang te itum karbiang long aphan ka ke jogban ason si itum bang ke dolong po jo litum jong si inaline permit jong si dolo bang te komane bahera pen ke wang abang phu stame ilitum long aphai do po ada kopia athi sikirang ma kopia phan sikirang ma ladak litum karbiang long pen itum council pen tum pan thek dun long po lalote kunane inglong aso tum punon ba komane kiwang mi nane abihari tum punon non itum bokajan sukhamjana lom ke do bihari marbari tum han lang nam lote alang nam tame idon bang si hang bom business amen pen si hang bom po dak ke alang tum permanent settle phanang dokok po adang nang dokok po alang tum dak business nang claim bom po business nang claim bom pen alang tum dak apuria phan si hang bom po moke dak si along le phelang alang tum chinam po angke mo ake aphilote alang ne tum ladak le tum mithang along le phelang nang ki thiji aphansi alang tum enak chilai thipo lasi le tum ba prabjin pen inaline permit council session ke dolong chingwai pon wekingi pusi itum katsa song pen ke demand pon lasi pini lason thoma puthak endam bensin itum press meet phapon lo lake money lending influx lapen ILP aputhak pensin itum press meet ini pon lo pen pini press meet ke lan sini tum pajut pangkok lo kadok